Trema, moj prijatelj. Ona je voljela glazbu. Voljela je glazbu odmah poslije doručka, prije ručka i prije večere. Voljela je glazbu između, ispod tuša i pred ogledalom. Ujutro, čim bi podigla jedan kapak, pogledom bi odbrojavala sekunde do 9 sati, kada prema kućnom redu smije svirati klavir. 9! Iskočila bi iz kreveta ravno za klavir i počela svirati etidu ili sonatinu ili već neku svoju drugu tinuninu. Posom bi nogom stiskala pedalu klavira i smijuljila se dok ju je hladnoća pedale škakljala po tabanima. Da, tako je ona iz dana u dan, pa iz dana u san, svirala i svirala i glazbom ispunjavala srca roditelja, prijatelja i njihovih prijatelja. Ona je uživala u glazbi, a drugi su uživali u njoj. Takva je bila ona. Tako je lijepo svirala da joj se ukazala prilika da svira na školskom koncertu. O, kako uzbudljivo! Ona je stala pred publiku, gledala ih je u oči dok je tijelo povijala u naklon. Sjela je za koncertni klavir, spustila pogled na tipke. Spustila prste na tipke. Počela je svirati. Glazba je curila iz njezinih prstiju posvuda po tipkama. Divno je zvučalo. Kad u sljedećem trenutku u odrazu klavira ugleda neku mrlju. Postajala je sve veća i odvlačila joj pažnju. Mrlja je počela nalikovati na čupavu glavu, čupavih obrva, velikih zvjerskih zubi. Ona je osjetila kako je srce sve jače kuca. Tuku, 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 tuku. Brže od tempa u kojem je svirala. Iš, rekla ona potiho. Iš, i čudovište iš. Potjerala ga je. Svirala je jednako dobro kao i na početku skladbe. Skladbu je dovršila. Malo zastala, da publika shvati da je to kraj. Polako podigla prste s klavira i škicnula u sjajnu površinu klavira. Stvora više nije bilo. Svi su joj oduševljeno pljeskali. Pljesak je otjerao onaj strah od čudovišta u odrazu na površini klavira. Plješćite, plješćite, toga se on boji. Za mjesec dana svirala je na koncertu u pravoj koncertnoj dvorani. Prije nego što je pristupila klaviru, učinilo je se da je ono čudovišno biće šmugnulo iza klavira. I što sad? Pa neće valjda sjesti za klavir ispod kojeg čuči ono. Ali publika je pljeskom pozivala da dođe svirati. I što je mogla? Duboko je udahnula i osluškivala srce u svojim ušima. Tuku, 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 tuku. Udahnula je još jednom, brojila do 4 i skupila hrabrosti da sjedne za klavir. Osjetila je kako je njegovo čupavo krzno draška potkoljenice. Iš, šutnula ga je nogom. O, uzviknuo je od bola. Iš odavde. A kamo? Upita čudovište. Pa ja živim u instrumentu. Iš, šutne ga ona još jednom jače. Čudo zastenje i pobjegne. Ona se sabere, provjeri u odrazu klavira je li doista pobjegao. I kada se uvjerila da ga doista više nema, započela je svirati. Glazba je curila iz jagodica njezinih prstiju. Divota. Nastupi su uslijedili jedan za drugim. I njihovi susreti uslijedili su jedan za drugim. Već su se poznavali. Gledali su se kroz površinu klavira s onog mjesta na kojem inače stoje note. Igrokaz uvijek isti. Kad bi ga ugledala, srce je stalo tako glasno kucati da ga je čula skroz u ušima. Čula ga je tako glasno da je njegovo udaranje nadglasalo čak i pljesak u dvorani. A ona je trebala pljesak da njime otjera čudovište. Ona bi ga šutnula, a on bi se u većini slučajeva povukao. Ponekad bi i on smislio neku spačku. Recimo, ponekad bi joj zaslinio tipke klavira, pa su joj se prsti klizali i bilo je strašno teško svirati. Ali ona je bila hrabra. Svaki bi ga put pobjedila. A onda je došao dan produkcije prije ispita. Dvorana se napunila ljudima, mamama, tatama, djedovima, bakama, susjedima, profesorima. Ona je osjetila kako se u njoj budi strah. Srce je tuklo i to ne samo tamo gdje srce inače živi.
Tukle u grudima, u grlu, u potkoljenicama. Pa koliko srdaca čovjek može imati prije koncerta? Sjela je za klavir. Znala je da je ovo važan dan, jer svi profesori imaju one svoje blokiće u koje će zapisivati osvrte. Pogledala je u površinu klavira, zrcalnu, sjajnu, čistu. Baš ničega na njoj nije bilo. I nikoga. Juhu! Odmah je počela svirati. Kad odjednom, nenadano, nešto je ugrize za mali prst. Što je to? Kad opet, nešto je ugrize za mali prst. Pa za prstenjak lijeve ruke. Pa za još jedan. Pa još jedan. Nešto je grickalo prste. Au! Morala je zastati na trenutak. Usred skladbe. Usred ocjenjivanja svih onih profesora. Iš, rekla je. Zažmirila je da ne susretne opet neželjeni lik u odrazu klavira. Kad opet, au! Opet ju je ugrizao. Ne jako, tek tako. Možda bi je i lično, ali smetao je. Opet je zastala. Pa kako da svira kad je netko ni otkud gricka za jagodice prstiju? No iš, procijedila je i nastavila svirati. Ma grickao je on i dalje, ali nije se više dala. Svim snagama nastavila je dalje, do samoga kraja. Već sam vam rekla da je ona bila hrabra. Kad je dovršila skladbu, potražila je njegov odraz na glatkoj poliranoj površini. Opet sam te pobijedila, procijedila je ljutito. Okrenula se prema publici. Pljeskali su. Ne možda onako ushićeno kao obično, ali pljeskali su. Svi su prepoznali strah u njezinim očima, u njezinim ramenima. Bilo im je žao te djevojčice koja inače tako radosno svira. Djevojčice koje glazba inače curi iz prstiju. Danas kao da je netko zavrnuo slavinu. Glazba nije curila. Više je nekako kapala. Šteta. A takav talent. Kako je bila ljutita na sebe. Kako je bila ljutita na čudovište. Ona je toliko vježbala i stvarno je to dobro navježbala. Svirala je divno i kod kuće, i na satu, i sada kada cijelom svijetu, pa dobro, ne baš cijelom svijetu, ali barem svačim mamama, tatama, djedovima, bakama, susjedima i svim profesorima treba pokazati kako s lakoćom svira, pojavi se ona. To ružno, strašno, slinavo čudovište sabljastih zuba i izbečenih očiju. Kakva nepravda! Na izlasku iz dvorane svi su je grlili, tješili, tapšali po leđima. Svakome se dogodi. Ne brini se, tako je to. Ništa strašno, bit će bolje. Koja bedasta rečenica, bit će bolje. A kako to oni sa sigurnošću mogu reći? Tlapnje. Uvečer se uvukla u krevet i piljila u strop. Gdje si sad, ha? Sad se pokaži ako si frajer. Sad želim razgovarati s tobom. I osjeti kako je se dlačice na nogama polako dižu, kao pri hladnom povjetarcu. Tu je. I doista. Evo ga. Čudo se razlilo po zidovima i stropu iznad njene glave. Srce je opet počelo brzo kucati, a ona je počela mucati. Dobro, tko si ti? Ja sam Trema, zagrmjelo je čudovište. I što želiš od mene? Što sam ti ja napravila? Želim ti biti prijatelj. Prijatelj? Baš. Pa grizao si me za prste. A što tome fali? Pa prijatelji ne grizu. Uostalom, zašto izgledaš tako strašno? Ne družim se s osobama koje imaju zube poput sablji. Pa strašan sam da mogu zaplašiti neprijatelja. Tvog neprijatelja. Pa ti si mi jedini neprijatelj. Ne, sve si krivo shvatila. Ja sam došao da te obranim. Da ti dam super moći da se nosiš s tom neobičajenom situacijom. Znaš, nekad davno ljudi su živjeli u špiljama. Pri svakom izlasku bili su izloženi divljim i krvoločnim životinjama. Kad bi se neka opasna i gladna životinja zaletjela prema njima, oni su me zazivali. Trema, Trema, upomoć! I tada bih im ja udahnuo super moći. Srce im je počelo pumpati više krvi. Počeli su pliće i brže disati i pripremati pluća za trk. Ovlažio bi im dlanove kako bi se lakše uzverali uz prvo stablo i utegli zvijeri. Da neprijatelj. Pa nekad su me smatrali božanstvom. Ja sam bio onaj Bože pomozi. Malo si me uvrijedila, znaš. Dobro,
A zašto si mi grizao prste? Pa ti si prvo počela. Ti si me stalno šutala nogom. Ja sam samo uzvratio. Uostalom, znaš onu, tko se tuče, taj se voli. Trema razvuče svoja stravična golema usta u nešto što je trebao biti umiljati osmijeh. Gle, hvala, išlo mi je sasvim dobro i bez tebe, reče ona. Ali meni nije išlo sasvim dobro bez tebe. Ja sam tvoj čuvar. Otjeraš li me? Koga ću čuvati? Biću beskorisno božanstvo. Ima li što gore od toga? Biću beznačajan i potpuno nestati. Zar mi to želiš? Ma daj, nađi si nekog drugog. O daj. Ne. Čudovište izvuklo one svoje strašne kandže i njime je počelo nježno češkati po rukama. O daj, ja te moram čuvati. Od njih, od publike, od šta ja znam. Ja ti moram dati tvoje supermoći za nepredviđene situacije. Ok, Tremo. Možemo se dogovoriti ovako. Ne želim te otjerati jer ne želim da se osjećaš beznačajno. Ali gle, jako si velik. Ako takav staneš pokraj mene na koncertu ili ispitu, svi će te vidjeti. A ne izgledaš baš bezazleno. Evo što ti mogu ponuditi. Ako želiš biti moj prijatelj, moraš se malo obuzdati. Moraš se zapravo jako, ali stvarno jako smanjiti. Tako da mi staneš u džep. Tako ćeš na svakom koncertu moći biti sa mnom i davati mi moje super moći, a nikoga u publici nećeš presrašiti. Kako ti to zvuči? Pa to mi zvuči jako teško. Ali bolje išta nego ništa. I kad sviramo? I tako su ona i čudovište Trema zajedno izašli na ispit. Trema je netom omršavjela kako bi joj stala u džep. Dosta se mi goljila u džepu, pa je nju to povremeno škakljalo, ali ona je znala da se ne smije smesti. Tu i tamo bi poskočila, a prst bi joj se poskliznuo kada bi se Trema u džepu promeškoljila, ali to je bilo tako beznačajno. Glazba je ponovno tekla iz njezinih prstiju. Što je napravila ona? Susretnete li neko svoje čudovište? Evo što morate napraviti. Upitajte ga kako se zove. Kada doznamo ime svoga straha, slušat će našu naredbu. Razgovarajte sa svojim strahom. Tako ćete ga bolje razumjeti. Prigrlite ga kao prijatelja koji je tu da vas zaštiti od neugodnih situacija. Kada ga prigrlite, pripitomit ćete ga. A kada ga pripitomite, stat će vam u džep.